Zing cu zing te thawng kan nei mai. Ho. He ka zum awk lem lo nan si. Kai ta ka zum awk lo tak. Che lo, hi, che na tla hei yang. Dano. Thian. Oi. Ai. Kong sini. Oi, thau thau la kha. Ei, ya kan ba. Kha zum ban lo vek, oi, kau thleng tu ding tu. Chu mo. Mau lak tha lo lo mo. Tha lo lo kai chu bai chu bai chu bai. Kung thu tu te mo. A ze. Kung thu lam, kung thu lam lam. Ka chung the. Oho. In kan zo, in no. Yang na bang, nang te. Kan kan sung si hi. Ni ta. Lu oi min khoi. Lu oi ri na sung. Kan ma long sung si kan ruat men. Sila kha, kan fe ci men ni. Fa yang na bang. Thei pai le lo ma den zo. So, yang aw ti kha ti lian. Ai, kau nek ni lo tha. Hai kum, hai kum leng zong sa leng sko tet men. Yang a mo. Si thuai sko kum khat sung tet men chu. Hai kum hrang chance tampi kan nei ti nak si. Oh, na sung mo nang. Nang na ong mo. Kei ka ong si. Cu cu ai ti na um rero i. Na thei lo. Kung thu pathum lawng a ngah mi cu. Na hmel. Fe. Oi kha. Ko ti men, ko lungawi pi kha. Khi yang lo, na class ni phun hak result chuak thei hnun a phik lo peng lo tu si lo maw? Oh, ti lo lak khi mi tla kha. Oh, nan maw? Kung thu pathum lawng su ka biak ngam pei maw? Lo thawi na. Hello, Tato maw? Tato maw? Ai, nia na aw pi cu. Mom, kha, len len ka si maw? Khi phun hra ka ṭheh le phi ko piak men timi te kha ka me rau sut. Phun sarih sin ka lo duh zo i tu tiang. Hitluk ka rin um i phi in piak hrih lo nung maw? Ei, ka fa, phone na sual si ding. Ai. Ka biak duh dan. Ai, Tato si lo maw tu ka biak mi hi? Tato phone si lo maw? Oh, a pa maw? A pa ka si. Oh. Oh, pa. Oh, a fa. Oh. Bak ta kan tu hrih lo maw, kan tu le kau sim leng maw? Ole, oh, oh. Nan zaten cabai, a hleice in, 2019, 2020 fimzir kum i, phun hra camuai rak phitu kan unau pawl hnenah, a hleice in hinai sin cabai kan buk duh timi te kan sim duh cia si. Cu bantukin si, tu phun hra phi ah, phun phi le cu sambuai tim cu sung le ong hi cu um ning mi cu si. Cumi a tla sungtu pawl kha siseh ti, thanau lo ten hmailam nan ke kar vingvo sinsin uh ti kha ka lo sawm duh. Cule kan rual ti vekin a sung le ong cu um dan si. A sung, kan rualpi a sungmi tla siseh, tukum ong lo i, a sungmi te, ongmi um vekin, cutin a sung ruangah khi thanau lo in te, rualpi cu, rualpi kha kanmah tla hi, kan lian lian hi kum khatnak ah ongmi si, kan pahnih hi kum hnihnak ong, tuni ah, kan kawmawk san thotho cu ruangah rualpi cu rualpi ven kawmawk vivo dingin thazaang ko pek duh. Si, ziangkim ah kha, tukum ngah lo le hmaikum ah zuam theih te zuamnak kha thupi zuam sinsin uh ti kha lo cah bet duh. Si, kum khatnak tla si thei, kum hnihnak tla si thei, pinte ti thei, kum thumnak tiang tla si thei, kum cu a phunphun um thei, cimi ah kum khat kan sung i thanau ti men lawng si loin, tu kum cu hi vek ka tlasam ruangah hmaikum ah hi vek lam in, yang ka ti men tha ka pek awk ding i hmaikum hrangah cu ka man deuh ding ti vek, lesson learning ah kha khimi lak sawn ding ah ka lo sim duh cia si. Cule khat lam ah ti ka sim duhmi cu nu le pa pawl tla kha, fale pawl ti a ongtu ah cu kan lawm ning ah cu kan thiam thei zet in ka hmu. Cule a sungtu ah cu tha pek khi kan thiam lem lo in ka hmu. Curuah kan fa pawl ti a sungmi um pang khal sile, hnem thiamtu, tha pek thiamtu si dingin forhfial ka duh. Then, tukum i a ong lo pang pawl tla, hmaikum lam hrangah chance kan nei sawn nain, ruat ding ummi cu ziangmi si ti le, mutu Lianlian sim zo vekin zuamnak um lo le cu hmaikum lamah tla a keel thotho kan si pang ding hi ṭihnung a um tuk timi te kan lo sim than duh a si. A ongtu unau pawl te, a sungtu kan unau, kan rualpi pawl an thanau ti vek caan ah hnem thiamtu si ding hi a thupi ngaingai. Ṭhele a ongtu pawl kha ti, la forhfial duhmi cu malte kanmah hmuh tongmi te ah, phun 10 kan ṭheh tikah cu kan feh dingmi le phun 1 tlawng kai ding si thlang. Phun 1 tlawng kai ding tiah kha tin um lo, nuamawnak men rori ding kai ding si cu kai duh hlah uhla, tindan tiah khi dang sawn khi kai uhla khami phun 1 kha uitin sawn khi phi sawn uh. Tu engineer ti vek, doctor ti vek hmi cu kan ti lo ban te ti. Engineer, doctor hmi hman khi a lenglam ca pawl khi lehla tampi khi ṭha rori cu. Cule dei kai ding pawl kha siseh, dei nan kai tikah a lenglam i tindan khi tampin kai zuam uh. Kannih kan Kawlram pinya hi cu nan theih vek si ko i, malte khi hmang ngaingai, theih ngaingai mi khi a mal tuk lai ruangah ti. Cumi te. Si, cule mi tampi khi ziang kan ti ning, phun 10 ong timi hi nunnak pi ziang kan ti ning, hmuitinnak pakhat pi a tum bik pi ti vek kan ruat ṭheu i ti. Hanga tin cu kannih kan hmuh dan ah cu phun 10 ong timi hi kan nunnak zalam tluan hrang i kekar khat te lawng a si lai, step 1 ngaingai hmang kan thleng hrih lo tiin kan hmu i, cumi si ruangah hmailam kan fehnak, mutu Lianlian a ṭong vekin ziang vek tlawng kan kai khalah zuam sinsin uhla, kan innsang hrang, kan miphun hrang, ṭhele keimah hrang tiin thinlung pawl tumtahnak tumpipi nei uhla, cumi tla kha kan lo cah duh i, kan nun, kan hmailam ah tulai san cu ziang kan ti ding, mifim tampi an um zo ti, cumi lakah kannih tla kan tlenlen a nuamnak hrangah theihkaunak a phunphun hi kan theih ṭul, cumi hrangah cabu tampi siar uh timi tla kan lo forh duh a si. Si, tuzing i ti, August ni 9 i result pawt mi ah a sungtu pawl hrangah cu nan zaten fighting te. Zuam sal uh. Zuam sal uh, hmaikum lamah ṭha ten, hmat ṭha ten ngah thei dingin zuam sal uh timi cule a ongtu pawl hrangah cu kan lo lungawipi zet. Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha!